Kondisi suhu udara yang cukup panas membuat beberapa jemaah calon haji atau CJH Provinsi Bengkulu dilaporkan terserang flu dan batuk. Sehingga saat ini masing-masing jemaah hanya fokus melaksanakan ibadah mandiri. Untuk para CJH dari 4 kloter keberangkatan, saat ini kloter 1 dan 2 Bengkulu sudah berada di kota Mekah. Sedangkan kloter 3 masih dalam perjalanan bergerak menuju kota Mekah dari Madinah. Informasi yang diterima, para jemaah ini akan tinggal di wilayah Shisha dengan jarak menuju Masjidil Haram sekitar 7,5 km menggunakan bus sholawat, serta dari hotel ke terminal Ship Amir yang dekat Masjidil Haram sekitar 15 menit. Sedangkan dari terminal Ship Amir ke pintu masuk Masjidil Haram berjalan kaki sekitar 750 meter sampai 1 km. Dikatakan petugas haji daerah atau PHD Provinsi Bengkulu, Masyhuri, untuk kloter 5 Bengkulu apabila tidak ada perubahan dijadwalkan berangkat menuju Mekah pada Senin 19 Mei ini. Kondisi jamaah sampai saat ini PDG 5 Padang dalam kondisi sehat, kemudian ada beberapa yang flu dan kecapean, tapi tidak ada yang Sementara itu, berdasarkan informasi Tim Kesehatan Haji Provinsi Bengkulu, total 4 CJH saat ini sedang menjalani rawat inap di Rumah Sakit Arab Saudi. Di antaranya CJH atas nama Herman Kemadun Rangun, usia 64 tahun asal Kepahyang. Yurman Rahim Jedakir, usia 60 tahun asal Bengkulu Selatan. Kemudian Hasan Nurdin Ramli, usia 57 tahun asal Bengkulu Selatan. Dan Muzawar Nawawi usia 84 tahun asal Kota Bengkulu. Dian Maya Erika, RBTV melaporkan.